Khulumkha lamsogo Doordarshan Tripura naitongnai khajani takhuk tei bukhuksono. Tini chini chokleng panda belai kheno special. Sal kwdwngma norok naisinglaimani yagulo tini ang bo studio mankha tei norok bo studio mannai, tei bini rwchapmung tei bini life journey rwchapmung related bahai khe kwrwngkha aborok chwng khwnalainai. Logio norokni phoning to request yachak soknaino tei YouTube live chat bo yachak soknai. Hwnkhe tini chini studio phai sokbaijak, srai srai khe sana thangkha hwnkhe stage name hai khe bo stage o sinijakmung khe Kunal Debbarma, phiya soimung khe Tonmoy Debbarma. Tini chwng srai srai khe silainai hwnkhe puilano lamsogo Kunal no hwnwi koklam salaisinai. Koklam hwnkhe abo hai, chini panda to specially phoning bo request tongo rwchapmung. Tei logio YouTube live chat bo kisa misa request rok tongnai. Rwchapmung se panda hwnkhe ba. Hwnkhe puila koklam hwnkhe rwchapmungni hapharo je gwdalmani, bo bisirong simi gwdaljakha tei gwdalmani saborok chubachu khaikha nono? Abo hwnkhe hwnkhe tabuk kubui kok sana thangkha khe ang first ani jephuru release wngkha rwchapmung, omo 2008 o. 2008 ni last wngkha ta. Hinkhe hinkhe aphuru release wngma pore ani dara mane ani ano je o jaga tubna nai, tubnani muchungnai, obo wngkha khe bisas khai ani dara, ani okra dara ta, ani se, ani okra. Dara ano belai no chubakha o rwchapmung. Mung sai rwsidi kisa, nini da kotor. Ani dara ni mung khai Rajat Debbarma. Hinkhe tam sanai Baku hwnkha khe bono joto sinio. Hinkhe hinkhe dara ano chubakha, aswk jora twi, tabuk swk jora twi bono chubai tongo ano. Hwnkhe rwchapmungni hapharo le nwng chwraini simi rok da gwdalna muchungmani na bahai rok abo journey rok kisa khwnai. Gwdalna muchungmani to ang chwraini simi no. Tamni hwnkhe ani bai tongo khoroksa abo mane ang thuphuru rogo, agi chwrai phuru bo sao ta. Ano rwchap rwchapwi muthu hwnwi nai. Hwnkhe o bai tam sanai mane tabuk sao ta bo, aboni bagwi ani mwnai mane gan ang to swrwngjakya. Hwnkhe kebo ani guru kwrwi ba, hwnkhe khe bai song je khwna rwmani rwchabwi, obono nang khwna khwnawi aphuru simi muni phaikha motamuti. Mane tam sanai rwchapmungni wngkha bo ani wngkha wng phaikha ta kaisa energy kwrwi dio borokni muchungmani. Obo wng phaikha hwnkhe khe aphuru to ang aswk rwchapya kho cherai ba. Hingkhe hingkhe mwsamani dance hisabe ang dance bo ani shoking, shok tongo hwnwi nai. Ang dance bo khaikha cherai phangsini. Hingkhe hingkhe kwbangma show rogo perform khaikha, school rogo perform khaikha. Hingkhe ulo ang uansugwi maya mane ang singer wngkha hwnwi. Hingkhe khoroksani dara bo tongo abo. Obo ani ganani no ani khachukno hwnwi mano. Dara nungo ang bono. Bo bo tabuk gan jogotono tongo. Bo ano sahos rwkha, Kunal, nwng to kaham no rwchabo. Hingkhe nwng mane try khai di, cassette rok kari di, obo hai, obo hai, nwng jeswk practice khainai aswk se nini teibo khorang hamnai. Hingkhe aphuru ani boyos bo kom khuba, hingkhe khe chubanai kwrwi a jora bo khe dara song, ma song, baba song, just bathroom singer. Omo hai tei ko. Hingkhe bathroom singer hwnwi ne borok ano kuno mane amo hai lama o phai di rok hwnwi borok bo sai maya. Ang nije bo mane muchungo to, hai phano ang phai maya ang tongkha, kaisa borok ni jara twi to ma phainai bwle. Hingkhe a borok ano sahos rwkha. Hingkhe tini ang bo sahos rwi nang tini musuk jora twi sok paio. But a borok khe sabo tongmani? Abo emne tabuk sana thangkha khe bano sahos rwmani kubui kok sasinai. Abo khe chini Tripura ni belai no bui tabukni jogoto bui bono joto hamjak baio hwnwi ang bo sai mano. Ang nije bo bini big fan, chini Da Manik. Bo chubakha ta? 2006 rogo bo ano malaimani bo bai ang 2006-7 rogo. Oboni pore kheno bo ang bai kok sate sate bani rwchapmung rok khwnakha. Kunal nwng onek si perform rok bo nukkha bo ani. Hingkhe amtwi hai khe ko bo bai no sahos mankha. Kokrwi koklam no teibo salainai hinkhe tabuk rwchapmung tangsa hablai gra sini. Tamni bo bai tam bo rwchapmung bai chengnai, nini to rwchapmung to kwbang. Rwchapmung to tongo kwbang no. Hingkhe hai phano je rwchapmung bai ang sinimung mankha. Puila. Jephuru ani release wngkha 2008 o, o rwchapmung bai no ang chengna muchung. Do, kokthai khe sai rwsidi hinkhe rwchapmung kokthai tamo? Nobar bo. Nobar bo do. Hinkhe o rwchapmung to belai kwcham hai da. Sana thangkhe. 2008. 2008 ni hinkhe ba. Puila tangsa rwchapmung, o rwchapmungni yagulo no norokni phoning chwng attend khainani chai tongnai, tei YouTube live chat bo. YouTube live chat norok khlai kha hinkhe norokni mung tei kamini mung aboni yagulo rwchapmungni kokthai swijak hai khe ba, abo hai swijak simi no ang porinani chai tongnai screen o. Do, hwnkhe rwchapmungo thanglainai tabuk. sipsaui phaio nini o hamjakma, twini twi khwrang twi ani mwchangwi phaio naithokma, nobar bai sipsaui phaio nini o hamjakma, twini twi khwrang twi ani mwchangwi phaio naithokma, nono ang pogwi manglak o, thwiya sa pogwi manglak o, nono ang pogwi manglak. Nobar bo sipsao phaitero ganao. Nobar bo sipsao phaitero ganao. Oh, thank you. Belai khwnathok rwchapmung, khoroksa phoning attend khlainai, phung kaham, lamsogo Chokhleng pan. Phung kaham dara. Phung kaham lamsogo. Do puila nini kis. Au, kami biyang ni kha, sakar di. Ramchandra Payani Gomna. Do, bo rwchapmung rok khwnanai, tini to sini studio phai sokphaijak nugwi man khwna to. Hambai, do, belai hambai. Do sari gonga bo rwchapmung rok khwnanai. Ang bini gan ko, o watwi misi misi ni bo gan rwchapmani. No khwnana muchungo. Do, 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 do. Belai hambai hingke. Do, do, saimanai bo khwnai tongo actually nini. Sadi, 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 dada sadi. Da. Bahai tong, da, kaham no, kaham no. Nwng le bahai tong? Onek nono kwchangma balo bwkha tini se. Ang bwkha swlai swlai wngkho. Au, au, hambai dara belai kheno. Aswk hamjakma. Dara nini baro boro. Ani para to tam sanai tabuk, ang to Agartala o no, ani nijini oro no ang tongo, chwrai simi no oro no tongmani, tormani. Hinkhe tei kaisa ani mani para bo tongo, Kamalghat phaisingo. Hinkhe aro khe ang aswk saimaliya, aswk chwrai phangsini simi no ang yang phai paikha bwla aboni bagwi. Yango no saimano Agartala o no. Au, au, hambai belai kheno. Do, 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 belai hambai gonga hinkhe. Do, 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 belai hambai. Okay, okay, gonga do belai hambai. Oh. Oh, hingke je kok sanai mani khe o je rwchapmung nono yapharnai sabo tongmani, lyricist, composer rok sabo tongmani. Bobo ang je tabuk rwchapmani de. Obo hwnkha khe ang no nijino ang lyrics, composition bo ani no. Hingke a jora o to ang first time bwla hwnkha khe aphuru ano compose khai rwnai eba lyrics swi rwnai kebo kwrwi ang bo maya, saibo maya mo hai line o. Hingke jephuru ani o gan no ang mane jekunu jaga ang pori twtwi wngkha eba samung tang twtwi wngkha, ani kaisa kaisa word mane o gan bai bahai khe miliri talangnai, lyrics amo rok no ang uansugwi uansugwi swio. Hingke twrwk twrwk compose bo mane tamo sanai bo nijini bahai bahai phai paikha ang nijini saimaliya. O track khe boro studio recording khlaijakmani? Obo hwnkha khe chini wngko borom gwnang chini wngkono chini ang to emne kumui kwlaio chini Da Milton. Bini aro no khaijago first time. First time bini aro no khlaimani ta. Do hwnkhe abo to single rwchapmung no tongmani hai da nwng? Abo single. Duet ya ta? Duet ya. Aw, hwnkhe rwchapmungni hapharo to nwng to 2008 ni simi no rwchapmung to tikhlaikha hai da. Hwnkhe aboni yagulo nwng nini lam rok, hai khe ba nini pal rok bai bahai khe malaikha, tei alka dol rok bai aborok kisa ajani kisa khwnana muchungo. Acha, acha, acha. Amo to maximum borok bo saimano. Hwnkhe jara amtwi line o gwdalwi tongnai rok, je nai rok borok bo saimano. Ang 2008 o thik nani gan nongkhorkha, release wngkha. Aboni pore ang kisa mane yango tam sanai porasuna hindi eba nokrokni bo kam tongo mane kwbangma wngkha o. Kisa jwngjalo kwchama hai wngwi ang a jorao rwchapmungno kisa mane haksal khe ma tonkha a jorao, mane ang majbur a jorao. Oboni bagwi kisa haksal ma tonkha. Hingke aboni pore tam sanai 2015 16 rogo, 15 nongnai, I think, amtwino hai nongnai. Aphuru chini khoroksa, chini Da Prithiraj, abo Khorang Musical Bodolni je organizer je tabuk, tabuk bo ta? Tabuk bo. Hingke kai bo ano sao Kunal, bo ano nukha ani gan rok rwchapmung khnakha bo. Ani je gan release wngmani, hingke nwng to onek bosor dhore kwmai tongo ba, nwng biyang tong. Hingke kai nwng bai kisa kok rok sana muchungo hwnwi bo ang bai bahai bahai khe je number rok manwi bo ano call khaikha. Hingke Kunal ang kaisa panda wngko, chini program ni je kaisa concert swnamwi tongo, khai tongo kwtal. O jaga nwng chwng bai kisa jora rwdi hinwi sao. Hingke khe ang thangkha do, acha thik ase, hingke khe chini thaising ang je mung samani, chini Da Manik bo tongo. Hwnkhe tamni hwnkhe bo ano usaho rwnai borok ba, ang bono kagya logi bo. Tak phano kagya ang dada no. Jekunu kam khaina swkang ang bono kaham hamya bono ang sungo. Hwnkhe bo bo ano rwo, hwnkhe bo bo ano sungo. Je jaga o bini mane saimanya wng tongkha, a jaga o bo bo ano sungo Kunal tam khaikhe chano. Hwnkhe obono, aphuru simi no ang arombo wngmani tei kok kwrwi. Hwnkhe nini second rwchapmung khe aboni yagulo bo rwchapmung, second rwchapmung hwnkhe lukurok khwnai mankha ba tikhlaikha nwng? Au, au. Omo hwnkhe je o gan je release wngmani 2008 o, aphuru to ikoni kunu, tam sanai internet rokni aswk wngkok kwrwi khuba, aswk, tam sanai aswk cholachol wngya, aphuru CD rokni somoi ta. Hingkha khe CD rokni somoi aphuru ani je o je tabuk gan rwchapmani omoni cassette ni mung kha Hamjago Ang Nono. Hingkha khe o jaga o ani, tam sanai chini borom gwnang chini Parmita. Parmita no bo ang Parmita bai tangni rwchapjak tongo o gano. Hingkhe aphuru CD ni disc jora ba. Aphuru satta atta gan ekloge ma tongo. Hingkhe Nobar bo ani first ang je ani life o swimani tei compose khaimani, omoni bisingtwi aphuru ang je saimano khe kaisa cassette o atta eba noita gan wngo a jorao. Hingke omoni bagwi hingka khe ang ekta gan bai to ang kari manglak. Hingka khe tabuk se jemon YouTube rogo borok video sidio khainai ekta gan ekta gan khe kario, aphuru tatwi kwrwi ba, cassette ni jora ba. Hinwi ang atta noita gan ang ma swikha a jorao. Omoni yagulo ang tei kaisa gan tongo, omo Do, kok kwrwi, a kwcharo khoroksa phuning attend khai pailai. Okay, okay. Aboni yagulo koklam thanglainai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Hello, phung kaham da. Aw, phung kaham. Do, biyangni kha kisa sinimung mankhe belai chanai. Je, Arjun Thakur. Aw, Arjun Thakur ni. Mung khe tamo kha? Sudan Debbarma. Do, belai hambai nini yangni hai khe ba sana thangkhe ani kami bai gana sa kwlai khna nini abo. Do, kok kwrwi, aw, aw. Do, do, kok kwrwi, bo rwchapmung rok khnanai sagardi do. Ang khe Aswk Bangthaya. Aswk Bangthaya. Aswk Bangthaya tongo na? Tongo kaisa. Aw. Do, do. Chini panda le nwng. Aw, aw, aw. Do, do. Khwnai manai panda choyawi nai tongni do. Do, do. Belai hambai call khaimani bagwi. Aw. Aw, hwnkhe a koklam no thanglai gre na, rwchapmung thanglai gre sinai, tangni to rwchapmung request khaijak, watwi mese mese bai. Aw, aw, aw. Aswk Bangthaya. Hai phano ang khe nini second step je naharwi rwchapmung rwchapmani. Aw, aw. Bo kokthai tongmani, abo khe bo rwchapmung tongmani, second gan nini live ni. Acha, abo ang rwchabwi khwnari sio no, naki haino ro rwchapnai? Abo tabukno musician bai, with musician phano khaidi. Musician bai khaisio no? Kok kwrwi. Bolong Bising. Bolong Bising Twi himani. Bolong Bising Twi himani. O rwchapmung. Do, kok kwrwi hingke, chini khoroknwi je request khaijak tongmani, borokni abo next o aboni yagulo rwchap bai sinai ta. Okay. Serial khe haya da. Bolong Bising Twi na? Do just abo mukhra part phano, stay part phano, okay, okay, okay. Kok kwrwi. Tei rwchapmung to nini kwbangma. Rwchapmung kwbangma. Joto rwchapmung kisa kisa chwng khwna bai ni, khe bo khwna lai nai. Tei chini o jora YouTube twi nai tongnai rokno, jotono no request khaio. Tangwi hingkha khe, norok kisa panda nai tongwi tongkha hingkhe ba, share khaikhe belai chanai. Tei norok request khaikha hingkhe norokni mung, kamini mung, aboni yagulo rwchapmungni kokthai swijak simi no ang screen o porinani chaitongnai do. Otherwise alka hingkhe porinani chaitokglak, tabuk Bolong Bisingo rwchapmung khwnaina laiganai. Belai hambai, belai khwnathok rwchapmung. Chwng phone khoroksa attend khai philai gini teisa. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, takhukno. Phung kaham. Tei nogoi phainai chini takhuk Kunal nobo. Hambai, hambai dara, belai kheno phung kaham. Ang Borkothal Dugrai ni kokno sai tongo. Aw, dara, lamsogo. Chini takhuk Kunal ni rwchapmung rok to khwnathok mangno. Aw. Khe haiphano ang nono kisa bono swngna muchungo ta. Bo to auli rogo tongmani ba. Bahai khe o bolong bisingtwi thangmani rwchapmungno bo swikya ba, swikya, tamo bahai khe phaikya. Swikya. Ba bini jaga thangphuru rogo, thangphuru rogo da nugwi ya bo wansukya twi swikya. Obo to belai kheno rwchapmung bo khwnathok ba. Hingke chini kami amchai tongnai rok tongtwi rokno ba a jora rogo ba. Oh. Hingke haini bagwi nai bo bahai khe obono swikya abo tei bo tamo swngro rwchapmung rwchapkha ba swikya bo tong. Oh. Abo kisa khwnana muchungo ta. Aswkno. Do, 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 do. Belai hambai ta to. Sai, sai, rikir sri. Bo nai tongo chini panda to. Okay, okay. Chini dara no belai obo belai nwng simani hambai. Nubla na oro samgo. Joto obo, o je thaising samani, kaisa dikso aphuru atta noita gan wngna nango hwnmani. A jora no ang first obo nobar bo swikha. Oboni pore saimankha je studio thangwi nini gan to mane kaisa nwng cassette karinani wngkha khe, satta atta moton le gan nangnai. Hingke nogo phainai ang ekdom mane pressure wngjak a jorao. Tamni khe ang bo dati karina muchung tongo. A jorao ekdom wngko energy josh phaijak ta. Josh phaijak. First time ba. Hingke khe kisa nervous bo feel wngo. Kahai phano bui ba audience rok bani rwchapmung rokno ang swimani, ang compose khaimani bui chaja chajakno chajakya. Omorok hai bo wansugo. Hingke khe ano a jaga khe ani nokni borok ani ma baba tei ani dara borok support khaikha. Hingke support khaimani pore no ang mane o rwchapmung nwng swina ba, nwng swina ba ang nangkhai kwnwi khe phano compose khaiano hwnwi nai dara aswk khang bai. Hingke aswk laite chwng kwnwi no ekloge o rwchapmung no kisa ani dara bo ano kisa heneri heneri bo compose khaikha ba. Hingke kwnwi khaino khe khalai mano kwlai o rwchapmung no. Hingke ang bo wngko teibo logi mankha tei ko dara. Ani dara no ani uklogo tongnai je. Obo hai tei ko. Do, do. Belai hambai, hingke chwng next khoroknwi to request khaijak tongo, hai da? Watwi mese mese bai aswk bang thaya. Aw, tei khoroksa phuning attend khai phai lagi na hingke. Phung kaham? Phung kaham, David. Lamsogo do, biyang ni wngkha sagar sidi kisa. Ang jang jal bakai. Aw, mung le tam kha? Ani mung Debbarma. Do, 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 belai hambai, bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tong rwchapmung Ang to chini da gunano kaisa mane rwchapmung koborno bwswkang ta. Do, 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 sagar di bo rwchapmung. O ha saka o ama tongo. Do, do, do. Kaisa bono. Amano lobwi rwchapmung ta na? Do, do, do. Belai hambai, request khaimani bagwi, kaham no tongna bwla na? Kaham, kaham. Do, do, belai hambai, call khaimani bagwi. Thik ase. Do, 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 belai hambai. Hambai, hambai. Do, har chwng to surma thanglainai hingke, tam bahai. Do, thanglai bono. Tahai pira puila je request khai tong borokni bar rwchap lai gana. Do, hingke bo rwchapmung selection khai gana, watwi mese mese na aswk bang thaya. Puila to watwi mese mese no khlaijak request. Watwi mese mese no khaisi. Watwi mese mese sthayi part simi no khaisiri. Okay, okay, okay. Nangkhe jora kulo yangkhe paithak bo khe taisa rwchap lai phino just sthayi part simi khaisiri. Okay, okay, okay. Hai phino rwchapmungni swkang kisa YouTube live chat khaijak tongo, aborok kisa request poriganai do. Okay, okay. Olo khe poriya han tongnai, Jombu Debbarma from Khowai Tulasikonni, Rambabu Para. Watwi mese mese request khaijak bo actually. Hingke tei kaisa Pranab ni swijak rwchapmung. Abo siliya tamo motogo hwnwi swijak rwchapmungni title tag. Acha, acha. Tei rwchapmung kisa khwnardi hinwi request khaijak tongo. Abo kisa request khaijak hingke Kanta Kubrani Keshav Debbarma. Pritom Debbarma Khowai Sonkhlani, Rwdi Nwng a rwchapmungno request khaijak. Khowai Tulasikon Rambabu Parani, Nwng Kwrwi Ang Tongmaya a rwchapmungno request khaijak do. Hingke Abas Debbarma Rajchonthaini, tangsa item song rwchap di hinwi request khaijak bo khe. Acha, acha. Hingke tongo Watwi Mese Mese tei khoroksa request khaijak tongo Sosindra Debbarma hinwi. Aboni yagulo yang rwchapmung tangsa paimani yagulo ang tei bad baki rokni porinani chaitok sinai hingke. Do, hingke tabuk bo rwchapmung thanglai gana? Watwi Mese Mese no paidi. Watwi Mese Mese do. Hingke sthayi part simi no khaisiri abo do. Okay. Jora tongkhe. Aw, jora to chini bo jora kwrwi ba. Kisa je ano demand khainai o rwchapmung rok no dara songno belai kisa kisa to khna nango. Hambai ma yaphar tanwi khe bongni bo bwkha narwkna nango. Borok tongwi se tini ang aswk jora sok paio. Right, right. Hingke ang bisi full rwchap maya phano ang chalan phano rwchapwi rwnai. Do, do, do. Okay. Do, hwnkhe chwng watwi mese mese khna lainai. Watwi mese mese salo, kisi kisi salo, tongthokmani nwng bai malaio. O rangchak tongthokmani nwng bai malaio. Watwi mese mese salo, kisi kisi salo, tongthokmani nwng bai malaio. O rangchak tongthokmani nwng bai malaio. Khorang khnadi tailam phiyogwi, haping ganao khapang mwsana naikhe. Khorang khnadi tailam phiyogwi, haping ganao khapang mwsana naikhe. Watwi mese mese salo, kisi kisi salo, tongthokmani nwng bai malaio. O rangchak tongthokmani nwng bai malaio. Hambai belai. Belai hambai, kha khlaio. Chwng kisa kisa no rwchapmung ma khna lai sinai, tang hinkhe jora rok pai thangnai, aboni swkang rwchapmung jekheno khnai paina nango. Khoroksa phoning attend khailainai teisa. Phung kaham. Lamsogo Chokhleng Pandao. Oh, ang Baidani. Hello? Biyang ni wngkha? Baidani wngkha. Mung khe tamo kha? Jai Debbarma. Do, belai hambai tei call khaimani bagwi belai hambai. Bo rwchapmung rok khnanai sagardi. Jai. Ha? Aw, do, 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 belai hambai, kok kwrwi. Sili ang kok thaisa phano bo siliya. Norok jephru call khaio, aphru TV ni sound kisa mute khlai kok saka chanai do. Hai khe ba mobile mute khlainai kok saka chanai. Hai khe kok salai manglak tei kok bo busi yang lainai. Aboni bagwi call khai phuru jephru call khaio, mobile simi ni concentrate rwi call khai khe belai chanai tei kok salai tongnai ta. To belai hambai call khainai rokno. Ang haino hai kisa comment teisa ma pori phani, ang tang hai comment kwbang phaijak. Aw, aw. Watwi mese mese teisa request khaijak pino no actually Sosindra Debbarma haino teisa request khaijak to. Aw, aw. Tongo Ujan Goinamara ni Bahu Chandra Kamini Kishore Debbarma rwchapmungni kokthai khe Amano Lobwi rwchapmung. A rwchapmungno request khaijak. Maikirisa Parani Rajesh Mura Singh, rwchapmung tangsa, jesphano tangsa khwnardi hinwi request khaijak bo khe. Abinash Jamatia, kami Ha Kwchak, Khemta Talni tangsa rwchapmung khwnardi hinwi request khaijak bo khe. Tei to tongo 39 Assam Rifles Nagaland ni simi Tara Mohan Jamatia. Bo request khaio, first nini rwchapmung a rwchapmungno khwnardi hinwi. First ani life ni. Abo to puila rwchap paikha haya da. Abo to rwchap paikha. Abini taisa request khaijak bo, okay, abo okay. Kwchar majra kisa stay part rok phano khwnar sidi ta. Tang khe bo Nagaland simi nai tongo. 39 Assam Rifles to bo, wow, battalions. Do hwnkhe chini call rok tongkha khe chwng khoroksa se attend khailainai. Hai phano asani rwchapmungno thanglai khe nai na tam bahai? Do, kwbangma se request to phaijak. Do, o phone ni khoroksa attend khai pailai gana se nang khe. Okay, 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 khai pailai. Phung kaham lamsogo, Chokhleng Pando. Phung kaham. Phung kaham, biyang ni wngkha, tei mung rok kisa sa. Ang yang bai Koilanpur, Uttor Moharanpur ni. Aw, sini panda biyang tini ai kwrwngmani, da to? Ang YouTube tini nai tongmani, hingkai tabuk khai TV tini naikha. Oh, sound no clear no na? Sound no clear da man? TV ni sound kisa poriskar wngya. Poriskar wngya na? Do. Clear wngya ta, abono kisa nailaigra ta. Do, do, taisa poriskar ma khailai ni ta hwnkhe. Acha. Do, do, bo rwchapmung rok request do sakani. Ang wngkha Atul Debbarma. Aw, aw, do, do. Bo rwchapmung. Horidas Kami. Do, do. Rwchapmung kokthai sai rw sidi tamo rok khwnana muchung, body type ni rwchapmung. Ta kotorni rwchapmung je kunu no ridi ang abono hamjago. Do, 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 do. Belai hambai. Hambai. Do, do, belai hambai hinkhe. Do, hwnkhe rwchapmung thanglai garsini, tamo hin, tang hin. Kok rok ma kwbang salai khe ba. Thaisingo next je request khaijak tongmani khe aswk bangthai ya se na. Aswk bangthai ya khai garsidi, tang khe serial bai thanglai sini. Hai da. Aboni yagulo thaising takhuk khoroksa request khaijak tongmani amano lobwi rwchapmung, abo thanglainai. Tei sini o jora live kwrwngnai rokno belai khe hambai, YouTube o nai tongnai tei TV twi nai tongnai rokno. Norok bo mankhe call khailai di. Norokni call ang naisingjak tongnai, hai khe bo chwng naisingjak tongnai. Tho, hwnkhe. Aswk bangthaya, o rwchapmung, tam sanai bisi rwchap manglak, just dui line, dui line phano, je samani ba, borok hamjakmung, je borokni hamjakmung. Obo khe ani bondhu Pranab Debbarma. Bo ano first ang bo bai o rwchapmung baino ang bo bai chengkha. Bo aphuru ano chajakha o rwchapmung, ani agini rwchapmung rok khwnawi, ani pore bondhu tongkha Facebook twi sinilainai. Aboni pore contact number rok nalaikha, aboni pore o gan ni je actor bono. O je, do, do, do. Khwnai nai lagi nai. Okay. Aswk bangthaya nwng bai hamjakma, twrwk twrwk khe kwmai thangkha, orono thangkha chini lama, aswkno wngkha chini kothoma. O bwkha nwng buji sidi. Aswk no ma rwchap nai sinai. Kwrwi, kaklai o rwchapmung to YouTube rok joto release wnglaijak hai da, video, music video. Aro hoito bono ma nailai sinai abo, jora bo kwrwi kha ba bisi. Kok kwrwi hwnkhe rwchapmungni hapharo gwdal ma to bisi kwdwng no gwdal mani balokjak hai de sana thangkhe to. Aboni bisingo phano kwcharo tabuk bo team rok bai nwng samung rok tangwi tong, tabuk to, band rok. Tabuk to ani khoroksa team phuning bo phaijak, saibin sai phaigar sidi. Aboni yagulo tabuk to ani team chini Yarwng Musical Bodol. Hingkha khe oro ani tamnai rok bo ani tongbaio, ani logi no dara song tongo. Hingkha khe tam sanai borok bai tabuk to kwrwngjak. Hingkha khe abo to baksa kwbangma borok bo sai manbai na. Chwng Right, do. Kok kwrwi khoroksa phuning attend khlainai hingkhe, phung kaham. Lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham. Phung kaham, biyang ni wngkha, kisa sinimung. Ang Tokjora ni Bisre tongo. Do, do, do. Bo rwchapmung rok khwnanai, tei tamo rok kok swngmung tongnai, swngmanai sini singer. To, tini to, thapnani phaikha, tini mobile bo recharge paijak, tei TV bo nosto wngkha. Mungsa nugo nukliya, thapnani phaikha, phaimani. Kok kwrwi tini sini studio phaijak, belai sinijak, Kunal hwnkhe sinijago, stage name Kunal hwnkhe sinijago. Bono tini studio phaijak. Bini rwchapmungno kaham naini tangkha khwnarwdi hai. O rwchapmung hwnwi sani je khwnathok khai. No, kok kwrwi, nini yang to TV bo kwrwi, wngko bo kwrwi, hwnkhe bahai khe se nukmai sinai. Do, kok kwrwi, olo phano recorded program naisidi ta do. Do, do. Belai hambai, request khaimani bagwi. Hambai, hambai. Aw. Hwnkhe kwtal rwchapmung rok tamo swrwk phai tong, bahai rok abo kisa update. Kwtal rwchapmung to emne kwbangma je complete wngjak no, joto pending wng tongkha. Omo tabuk oi je video khainai rok borok bo kisa jora rok mayang tongkha na, eba kisa kunu kam rok busy wngna, aboni bagwi khaiya mayang tongkha borok bo video. Oboni bagwi ang bo kwchai tongkha tabuk, mane borok tamo swk phai tongo em? Emne to total tabuk swk jora twi to charta tongo. Mane already rwchabwi paikha, just pura complete wngjak no tongo, pasta moto tongo. Tabuk je khai tongmani obo charta tongo, kwtal. Charta. Aw, do, kok kwrwi, hwnkhe chwng rwchapmung tei sanglai phino. Okay. Ama. Do. Ama rwchapmung no koima ba, ama rwchapmung no rwchap siwno. Aw, do. Kok kwrwi, amano lobwi rwchapmung tangsa chwng o jora khwnalainai. O jora chwngbai logi rwi tongo, chini belai Tripura ni sinijak tei Tripura ni khoroksa stage performance ni kotor kuk khlai sinijak Yarwng Musical Bodol ni thasing bo sakha, Kunal Debbarma hai phano soi mung khe Tonmoi abo hai nai teisa ma saklai phio. Hai bini stage name hwnkhe Kunal hwnkhe no kwbang kuk sinilai khe. Pari hwnkhe rwchapmung thanglainai. O ha sakao ama tongo, ama hai kebo hamjaknai kwrwi, thwina nangbo mano, bini hamjakmano subai maya, bwkha bai maya khainaio ama, bwkha bai maya khainaio ama, ang bahai saichung tongnaio ama. Bujakbo hwnjakbo o ama, mwnwiwi tongthok phurubo ama, bebak jorao no tongo ama, bebak jorao no nango ama. Ogo twiwi achai rwkhano, himnani mwnwinani phwrwngkhano. Ogo mai kwrwi phru charwkha ano, tabukle saichung khai kwlangkha ano. O ha sakao ama tongo, ama hai kebo hamjaknai kwrwi, thwina nangbo bo thwi mano, bini hamjakmano subai maya, bwkha bai maya khainaio ama, bwkha bai maya khainaio ama, ang bahai saichung tongnaio ama. Hambai. Oh. Belai khwnathok, kha khlaio, khakchang lai khna, chini joto nai tongnai rok, khoroksa phone attend khlai jaknai teisa, phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Hello. Aw, biyang ni wngkha, kisa sinimung mankhe belai chanai. Oh, ang Telamura ni, Mongoli. Aw, mung khe tamo kha? Ani mung hwnkhe Sita. Aw, do bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tongnai tini ni chini guest no. O gan hwnkhe rwdi nwng mani o gan no. Do, belai hambai. Chini tini do, nwng sai rwsidi, nini. Oh, ang to ani mung khai to Kunal Debbarma. Hingke o je nwng rwdi nwng hwnmani oro nino obono, ani rwchapmung no obo. Hingke nwng khe boroni sini samani? Telamura. Ang hwnkhe Khatia Mongolni. Telamura. Acha, acha, acha. Telamura. Do, acha, kokri belai hambai hingke bukhukno call khaimani bagwi nini rwchapmung tabuk khwlai manai, hai da? Okay. Kokri belai hambai call khaimani bagwi. Do, o kamo kisa khwnari di. Do, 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 do. Belai hambai. Rwdi nwng. Aw, rwdi nwng ano bo, obo bo bisi rogo tikhlaijak tongmani. Ang bo kisa koroma hai tongkha, hai phano tongo di kisa naima nai. Do, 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 kokri. Aw, chini o jora live chat ang point thang bwkhak thangnai, Rahul Debbarma, Konai Parani. Watwi meche meche aro rwchapmungno request khaijak. Kishan Debbarma, para Ambasa Kulaini, rwdi nwng ano bo rwchapmungno tangsa, jekha phano khwna rwdi hinwi request khaijak. Tei tongo Rahul from Konaini, request khaijak, bo watwi meche meche rwchapmungno. Do, kokri hinkhe rwdi nwng. Okay. Hai da, rwdi nwng chwng khna lai o jora. O rwchapmung to belai, ani bo kaisa belai favorite rwchapmung, o rwchapmung. Acha, acha, acha. Do, tini chwng haino teisa muitu khwlai o rwchapmung no, tei o rwchapnai no tini chini studio phaijak ba. Do, hwnkhe antra jora khna lai da, first antra jora, hai da. Okay, okay. Thank you. Kokri belai romantic rwchapmung jora chwng khna laikha tei kha khlaio chini YouTube live se request khaijak tei phoning request khaijak rok khwnai mankha na tei nugwi mankha na. Tei khoroksa khoroknwi khaijak tongo, hai phano ang tei swrapsa ni yagulo porinani chai tongnai. Hwnkhe rwchapmung to chwng to khwnalai tonglaio. Nwng rwchapmungno karwi tei tamo tamo samung rok gwdaljak rok tong. Abo kisa khwnai nai lai chini rwchapmung to profession no tongo hai da. Tei kubun samung rok tamo tamo rok. Like, thwngmung rok kheno hamjak twrwng bahai rok. Thwngmung to ang mane thwngmung ni bisingo ang mane kisa hamjakmani no cricket hamjago. Hingkha hai phano ang thwngna to maya aswk kaham khe. Tamni hingkha chwrai phangsini ang bo aswk nok rok ni bo ang kari jagya jotoni kusu hwnwi. Yango bai song hwndi ani ma baba song mane belai care khaijago. Yang yang thangkhe bo yang ta thani, ayang thangkhe bo ayang ta thani. Tini ang o singing line o phaima bo mane ani bai song kaijak thangkha. Hingkhe khe ani tam sanai aphuru bai song kebo kwrwi kha nogo, hingkhe khe ma baba tongo, borok bo teisa boyos wngkha. Oboni pore se ang dara no sawi yakwi se dara ani belai no muchungo omo. Tai kubuni game hindi tai jesphano jaga to dara no rohorya. Hai phano o rwchapmung jaga le ano bo rohor si din sawi no dara bo ano tini aswk jora twi phaikha ang bini bagwi tini aswk jora sok phaio. Hai phano ang hamjakmani bisingo thwngmungni bisingo ang cricket no hamjago. Do khoroksa phuning phaijak. Phung kaham. Lamsugo Chokhleng Pando. Phung kaham Lamsugo. Biyang ni wngkha kisa chwngno sirimung rwkhe belai chanai. Yang borak ni. Aw, mung khe tamo kha? Amit. Aw, do bo rwchapmung rok khwnanai, sawi manai. Kokthai sai rwkhe belai chanai da. Tini chini studio phaijak Kunal Debbarma hai khe ba Nugwi mankha na screen o swijak bo norok TV o. Stage name Kunal khe belai sinijago. Tei khna muchungma khe ta bisina je khna muchungmani abo tini sabo wngkha call khainani ta. Oh, actually, chwng chini request hwnkhe omo hai je guest no chwng tubo je rwchapnai no bini khuktwi rwchapjak simi no rwchapmung rwchap rwjago ta, chini oro no raida hwnkhe ta. Otherwise, alkani singer borok no thik no borom khaio. Aw, do, belai hambai kok kwrwi haiphi nini bagwi special rwchapmung tangsa kwtal yapharnai kok kwrwi. Kwtal kwcham tikhlaijak jesphano ta. Kok kwrwi. Do, do, belai hambai. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Aw, hwnkhe je kok lam swngnaimani khe rwchapmungni haphar aswk bisi kwdwk kwrwngmani yagulo nini o jora rogo kwrwngwi tabuk bo bahai rok nwng nukjakha nini mokol bai thang rwchapmungni hapharno? Ang to tam sanai belai no Taisa hamjago. Kuchugo kama hai de ma tongkha rwchapmungni haphar rok ta. Kuchugo means tam sanai obo to audience ni upre se depend khaio. Ani rwchapmung ang jeswk porishrom khainai je lyrics hindi, composition hindi, tabuk jora twi ta ang nijino khai tongkho. Ani je nokhormani khe tei ani Pranab Bondhu bobo ano chubakha lyrics composition bobo khaima tongo. Hwnkhe tabuk jora twi ta ang nijino khai tongba, hwnkhe tabuk to audience ni upre se depend khaio. Mane ang bwswk kuchugo kakha kaya abo ang nijibo saimaya. Tabuk borokno hamjakma mankhai kanai teibo eba tola karina bo borokno, karakna bo borokno. Haiphano nwng ese nwng khoroksa rwchapnai wngwi nai, nwng rwchapmungni genre le bo twi type rok nwng bisi hamjakgo, rock, Emni hwnkha khe ang jeswk tam saisinai tabuk sakai, sad, bo type ni bisi rwchapmung. Muni kothok khai wngo do, sakang khe. Mane ang jephuru kisa utti boyes, jemon tabuk tamsa 15, 16, 17 rogo, o jorao hwnkha khe ang tamsanai kisa rocking song hamjago do. A jorao ta, mane jemon kisa dance ni song, rocking, omo hai rok tei ko item song, emtwi rok hamjak tongo. Hwnkhe tabuk khai tamsanai bo boyes ni bagwi da omtwi wngkha saimaliya. Twrwk twrwk jephuru ani 25 laikha, aboni pore khe tamsanai aphuru mane joto romantic mangse phaisio. Aphuru khe Kok kwrwi, kok kwrwi khoroksa phuning edin khe pele khe abo kok lom khwrwnglainai. Phung kaham. Lamsogo Chokhleng Pandao. Hello. Phung kaham, lamsogo biyang ni wngkha, mung rok kisa sagra sidi. Biswaranjan. Aw. Do, belai hambai kok samani kiriya na bwlwi, da koto? Kiriya. Do, do, teisa phlang phlang khorang phaijana muchungmani ta. Do, do, do. Bo rwchapmung khnana muchungmani? Kok saphuru kisa TV rok mute khai tongkhe belai chawana hai ma tongo. Do, bolong bisingtwi. Do, abo to emni rwchap paikha, haiphano paithak bwkhak jorao rwchap rwphinai do, da to. Belai hambai. Call khaimani bagwi. Do, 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 belai hambai. Bolong bisingtwi tongmung jora wng laikhe, paithak bwkhak taisa. Okay. Khwna laiphaio hwnta. Hai da. Jora to paiti paiti nwngjak, haiphano kok kwrwi nini teibo rwchapmung stock tongkho, nini tubujak rwchapmung tabuk chwngno khwna siri bobo. Okay. Nono yaphar sinai. Nwng bo ano, ang bo nono kaisa rwchapmung tongo. Omo bo market o maximum borok hamjak baikha, kaham no feedback mankha. Khoroksa kubuni request khaijak tongmani, live chat khaithani, nwng kwrwi tam jani ar omo hai title. Nwng bo ano, ang bo nono da. Nwng kwrwi tongmaya. Nwng kwrwi. Acha, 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 acha. Ar rwchapmung request khaijak tongmani. Oh, obo 2008 o nokhormani abo bo. Do, do, do. Hwnkhe chwng abo bo kisa khwnai manlai le. Okay. Hai da. Okay. Do, abo nwng tabuk saimani abo khwna rwkhe ta, aboni yagulo ang tabuk samani abo second o khwna sini ta. Okay. Hai da. Nwng bo. Do. Kok kwrwi chini jora pailai di, pailai di. Live kwrwng nairok belai kheno hambai. Tei TV twi nai tongnai belai hambai. Chini jora bo twrwk twrwk thanglaijak. Norok saimano o jora to Chokhleng Panda Monday tangsalo simi cholio phungni 8ta ni simi 9ta. O kwcharo live norok kok sana sai manai do. Otherwise alka program khe norok recorded se nai manai. Kaklaio, belai dance song hai da bo. Obo nwng sak bai swimani no na o rwchapmung? Obo ani sak bai. Obo to single rwchapmung tongmani? Emne to mo duet to. Chini Miss Bipasha bai, Bipasha Reang bai rwchapjak rwchapmung. Kok kwrwi, hwnkhe chini jora paiti paiti ba, chini lukurokno tamno kok kwcharmung tongnai. Abo puila nai paigra sinai, aboni yagulo rwchapmung thanglai sinai ta. Tai hwnkhe jora malai glak. Kwcharmung means abo bumtwi kisa kok kwcharmung rok, rwchapmungno twi tamo kok kwcharmung tongno twi na? Abo phano sai sini. Oh, mane ang je tabuk, entertain type ba. Aw, je tabuk tam sanai, upcoming je tongnai, borokno twi sasi ono. Rwchapmung to onek, tam sanai kothor mani hinwi mano obo. Omo onek topoisa ni pore se tini musuk jora borok sok paio. Khe ang niji bo, mane thik no ang swrwngya, saregama rok ang swrwngjakya, classical kuskul kunu swrwngjakya. Hai phano bini nugui, cassette o nugui, gan nugui, mo hai khe nugui no ang bo musuk jora twi sok paio. Hwnkhe abono ang sana muchungo je, muchung kha hwnkha hwnkhe je kunu manwi no chwng chaitok kha khe chwng maya kwrwi, wngya kwrwi. Tini ang singer hinwi sinijakmani ang chesta khaikha o line o ang bo phainani bagwi tini ang musuk jora twi phai sinimung mankha. Hwnkhe tei bwskangni cherai rokno je ani junior wngkorokno bo ang ma sao. Tamni hwnkhe chini rwchapmung, rwchapmung emon manwi borokno kabri mano, tabukno tongthorwi mano, tabukno swbai bo mano, tabukno teisa jura bo rwi mano. O hai manwi hwnkhe obono manwi no je borokni sago tongnai, mane ta khibi di. Mane abono base ta khai di. Obono nwng tam sanai jeske phano kamo thepana chesta khai di. Omono ani kwcharmung. Right, right. Belai hambai. Next rwchapmung thanglai sinai hwnkhe thaising je request khaijak tongmani aro rwchapmung thanglai sinai. Hai phano aboni swkang kaisa kok tabuk sa ang muitu man rwo. Nini life ni first stage show khe bo kamio khaijak tongmani muitu de man? Puila show khaimani nwng nini life ni. Ani life ni na? Mane bo area o. Abo hai phano sai sini. First tam sanai achaima habai khaimani. Abo chini dara bo tongo, chini da kisa tongo phuru. Hwnkhe tam sanai bo jaga bo place o. Amo yang Udaipur side o no do. Ang aphuru no first time thango. Ani nokni ani dara bo bisi rok na hwnkhe abo? Abo 8 rok no, 8 no na, 8 no. Aphuru ani rwchapmung kwtal kwtal nongkhormani ba. Hwnkhe aphuru chini jemon Kumui Milton, bobo aphuru bo se tongmani ba jaga rogo, jora o. Hwnkhe bo ano sao, "Kunal, chwng bai himdi, nini gan bo release wngkha, 2-3 din wngkha release wngmani." Hwnkhe hai phano aphuru kwtal kwtal ba ang tam sanai onek jaga o kwbangma jaga ni scale eba tal kat, sur kat kwbangma jaga wngkha, ekdom mane tam sanai aswk khe lachi kha ang nijino. Kok kwrwi, belai hambai, Udaipur bwkhak khe da? Udaipur bwkhak. Do, hwnkhe next rwchapmung obo kisa kolok khe rwchap rwchap ta. Antra kaisa, antra kaisa rwchap rwchap. Okay, okay. Do. Nwng kwrwi ang tongmaya. Hai phano request to khaijak tongmani bolong bisingo ba kwbangma to rwchapmung to kwbangma tongo. Hai phano tabuk joto bolong bisingo actually to rwchap to paikha hai da. Hai phano tei se tei khoroksa request khaijak tongmani ba. Do, obo khwnai pailai gana. Jora tongkhe bo khwna lai. Okay. Nwng kwrwi ang tongmaya, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono. Nwng kwrwi kha tongthokya, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono. Nwng kwrwi tongmaya, nwng kwrwi mwchaya, nwng kwrwi swraya, o nwng kwrwi tongthokya. Nwng kwrwi ang tongmaya, bahai khe sanai sanai nono, nwng kwrwi kha tongthokya, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono. Swba bo kutani swgwi rwtekha nono, nono karwi ang le uansukya kho kebono. O swba bo kutani swgwi rwtekha nono, nono karwi ang le uansukya kho kebono, uansukya kho kebono. Nwng kwrwi tongmaya, nwng kwrwi mwchaya, nwng kwrwi chwraya, o nwng kwrwi tongthokya. Nwng kwrwi ang tongmaya, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono. Nwng kwrwi kha tongthokya, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono, bahai khe sanai nono. Bahai khe sanai nono. Thank you. Belai hambai, chini jora rok bo pailai khe ba. Kokrwi tini chini panda phai, bomo hai rok ma tongkha sagardi. Tei lukuni feedback rok mani bomo hai rok ma tongkha. Belai no bwkha srangkha. Omo hai khe live ang bo tam sanai first time se hinwi mano ang, jemon camera bwskango eba live omo hai khe khai tongmani, emne to stage show. Didi khe obono first nini show? Hi, omono first ya, oboni swkang kaisa khaikha. Okay, omo second show. Omo second show. Hingkhe khe aphuru to chini pura hands tongbaio. Abo bai wngkha khaikha aphuru two time omo, second time taiko. Do kokrwi hingkhe belai hambai nono, nini jora chwngno dam jora phaimani bagwi, bwskang salo taisa haino hai gwdal lai phinai, chini public hai khe ba audience reference twi tini ni tei chini Chokhleng panda orono paikha, tei joto nai tongnai belai kheno hambai. Aboni bisingo teibo hambai, phoning khainai tei live chat khai logi rwnai rokno bwskang salo haino hai tang salo hai khe Monday o haino hai malai lai phinai. Aswk jora sawino tini ni chini Chokhleng panda orono paikha, jotono khulumkha tei hambai.